Де дика хуьлда массеран. Ассаламу алайкум. Маршалла. Тахана ша дӀайоьллуш йолу школа, хӀокхахь необходимый яра, доьшуш болу хӀокхахь берашна шайн профильный направлениехь педагогический деша атта хир ду. ТӀаккха хьалакхуьуш лаьцна шайн направлениехь доьшур ду. Педагогаш оьшуш хьал дара, вай год педагога дара, вай президент страны дӀакхайкхина. ТӀаккха вай дуьххьалера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, цо аьлла: «Дешнаш, учитель создаёт нацию», аьлла. Вайна хьалха бевлла болчу баккхийчу наха вайна гойтуш дерг массо а агӀора педагог бохучунна маьӀна доккха дуй, лакхара дуй, тӀаккха шайга тӀаьхье кхиар цаьргахь дуй гойту. Вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина, Дела реза хуьлда, лаьа цунна массо а агӀора условиш вайна еш волу, вай кегий берашна деша, массо а агӀора условиш тахана гуш ю вай. Кхочу боху динахь вай тӀехь къахьоьгуш волу, иштта вай тӀехь дакъа мел лаьцначунна Дела реза хуьлда, лаьа цунна. Дала тӀаьхье беркате йойла шу массеран, Дала аьтто бойла. Вовшах кхетар Дала ша реза хиларца беркате дойла. ХӀара хӀора шара чекхдолуш долу 2023-гӀа шара чохь вай республикехь кхин йина йолу ремонташ кхин боккха ца бийцича, керла хьайоьллуш йолу школех 26-гӀа школа ю хӀара. ТӀаккха цхьаллиг цхьана регионехь дац хӀокху объёмехь къаьсттина образованехь беш болх. Юкъарнах, Дала мукъ лахь, Урус-Мартановский районехь хьаелла езаш 27-гӀа кхин цхьа школа а ю вай хӀара шо чекхдалале. ХӀара дерриге вайна ма-хаъара, Дала гӀазот къобал дойла, Ахьмад-Хьаьжин беркате некъа, цуьнан дӀайоьдуш йолу, Дала мукъ лахь, йист йоцуш дӀагӀур болу беркате некъа тӀаьхьало ю хӀара. Вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас бойуш болчу белхашций боккхуш болу рогӀера ког, и рогӀера гӀулч ю хӀара. ТӀаккха иштта билгалдаккха лаьа суна, вай республикехь кхоъ педагогический колледж ю, царех цхьаъ ю вай шен кертахь долу колледж. ТӀаккха хьалхалера технологишций, хьалхалера дешаран Ӏамарций вай хьадаьхкича тахана йолчу хенан кхайкхамашна, требования эр ду вай цунах, вызовы современного времени эр ду цунах, иштта нис ца ло-кх иза, цундела зама хийцалуш ю. ТӀаккха керла хьехара, дешара, тӀаккха агӀонаш хийцалуш бу, цифровизация дӀайоьдуш ю, зама хийцаелла-кх вайн. ТӀаккха тохара совет Ӏедал долчу хенахь хилла бу, иштта доьшуш йолчу училищашкахь, педагогический я кхечу направленешкахь йолчу училищашкахь шен цхьа производственный кластер, учебно-производственный. Цуьнах вай республикехь, цхьаьна Северном Кавказехь, юха тахана дуьххьара хьайоьллуш, при колледже керла хьайоьллуш ишкол ю хӀара. ХӀокху доьшуш болчу вай студенташна, тӀекхуьуш хир болчу хьехархошна аьтту хир бу, хӀокху кертара ара а ца довлуш, хӀокху кертахь шен йолуш йолу под своей рукой, шен подведомственный ишколехь, производство, практика дӀаяхьа, Ӏама, шена хууш дерг совдаккха, иштта аьтту хир бу хӀокху болх беш болу хьехархошна. Цхьа Делан къинхетам бу хӀара суна вай массеран цӀарах, дешархой, тӀаккха берийн цӀарах, дай-наной цӀарах мехкаден Рамзан-Хьаьжина баркалла, Дела реза хуьлда ала, Дала шен диканашкахь и сов воккхийла, хӀара 2023-гӀа шо чекхдолуш, керла 2024-гӀа шо тӀекхаьчча даьлла ала мегар долуш ду вайн. Уггар хьалха вай мехкада дерриге нохчийн къам тӀедухуш керла шарца декъала дала, Дала диканиг дохьуш, сийланиг дохьуш, тӀаккха беркате ирсениг дохьуш, беркате дохуш йолийла, вониг дӀахьуш, гӀайгӀа-бала дӀахьуш дӀагӀойла дӀадоьдуш долу хӀара 2023-гӀа шо.